Betemu baru kitai peninga dalam awak program Leman Berita. Ka sama penatai aku ke minggu tu bebaju kuning. Ha, mai ke kita lima iti leman berita ke dekarap ke aku minggu tu. Ha, tentu iya deka merindang kitai kelebih agi maya dia jam ujung minggu tu ya. Ngenatai ke pengaga ati ngagai kita ke bisi mega udah betemu enggau aku din bala kaban di Semunjan de din ba Debak ba Layar di Betong de din bisi udah betemu enggau aku ya. Kita ke bisi datai ampit ke Kuching pia lama kelebih agi ngagai Bandar Rial din. Sama temu agi kita. Terima kasih laban ngelala aku. Ukai meda mua aja sida ya. Ninga nyawa aku bejaku ba kedai aja orang udah nemu. Terima kasih. Endang baka selama minggu tu peninga aku bisi mai ke kita lima iti leman berita. Nama leman berita kitai tu? Duduk manah-manah. Duduk jenuh, duduk terenah. Ha, kita ke benung mai pengangkut, mai kerita kini. Ha, anang enda bejimat-jimat. Ha, mat pending kita ninga program tang mata ke din meda bejalai alun ya. Anang enda bejimat. Kelebih agi ba P-turn nya. Lama berita kita ke terubah tu peninga debai ko kenang kita udah kala nyadi di Bangkok, Thailand. Empai lama udah bulan siti tu tadi. Ngenang nasib siku lelaki. Iya tu tadi nyerungkai rumah. Ha, Nadai orang ba rumah maya nya peninga iya. Datai laki nya ngagai rumah nya tadi peda peda gining. Ooh nadai orang nyamai iya tama nengah gate dekupak iya pintu deluit iya ngena keleba kitai nya luit tama kin lalu bepungkar ke barang dia meh beserungkai ke barang buka iya lachi debabak iya lemari orang endur begiga ke barang. Haa lelaki tu benama Atit Kin Kuntut. Nama iya orang ba Thailand sigi baka nya meh nama sida Atit Kin Kuntut. Nyadi iya tu tadi ari endur ke deka Pet Chabun berumur 22 taun. Nyadi lebuh iya ke nyerungkai rumah tadi bendar iya begiga utai ba dalam rumah bisi CCTV dalam rumah au. Iya begiga utai dia mayuh meh utai dikerebak ba sebelah dapur abih lemari enggau utai nya dikerebak ke magang. Tudung lawak nya pun dikerebak atas mija. Engka nya bisi orang ngelalai utai dia deh. Aa nya ke pemuas iya ba dalam rumah nya peninga ke kena nyuka lebih ari setengah jam iya dia tadi. Dia dia nya tadi aa nama nya ngari kediri aa ba rumah ba katil aa bisi pangking siti pangking nembiak indu dia tang orang nadai dia nadai orang ba rumah nya. Dia meh ngali kediri. Eh ku iya didup ke aircon aa peda kita lelaki benama Atit Kin Kuntut tu au didup ke aircon. Eh ngali kediri sekejap ke lelak ne tu. Gali metu udah tuai tarit deh puak orang gali dia dih nemu peninduk nembiak indu enda sigi bau rengut. Gali metu udah 10 minit gali ku iya. Bendar gali peninga tang enda mukai-mukai datai ke pagi iya ranjul tinduk. Aa lebuh pagi nya peninga orang ke ngempu rumah tu sapa? Pemesai polis aa ba Thailand tadi ba endur ke iya ke dikumbai Pet Chabun tu tadi pulai ke rumah meda nama pintu nya tak telenga. Enda patut sida endun tu enda menutup pintu amai anak tu. Ku polis nya peninga tama ke dalam selo iya tama ke dalam nya peda iya utai nama lemari tebuka magang lachi tebuka magang oh salah tu ku iya. Dabas iya bilik anak indu iya engka anak indu iya bisi pulai ke rumah. Ngadu ke rumah sebelah nya. Peda iya bisi lelaki siku dia tinduk dia. Lalu digiling ke iya pala. Bendar meh pulih nyengera. Oi, oi, Dani, Dani. Kira pia meh jaku Thailand ya. Jaku Thailand aku tu nukar dalam jaku Iban. Ada kangau ke nya. Nya meh tudah Atit Kin Kuntut tu tadi. Dani nguap lalu meda pulih nya pelik-pelik mata iya peninga. Aaa ke ngujung iya tadi tekenyit meda. Udah tekeranyul tinduk. Ko jaku 10 minit datai ke pagi iya te tinduk. Haa ngujung ke polis ke gawa malam pulai. Nama deh peninga sebedau polis nya tadi udah meda iya tadi alu ditelipon ngagai bala kaban iya ke bukai, polis ke bukai. Datai mura dia ngelingi rumah ngai king kecit lari. Haa lebuh dikelingi orang maya nya mura ngerak iya. Haa alu dibai orang dirit ngagai bala polis enggau sabak-sabak. Nya men tadi leman berita kita ke terubah. Kita mansang ngagai leman berita kita kedua sekali tu ngenang senentang mayau. Aa mayau kita nya au bisi ditupi ba endur ke dikumbai Steer House Nursing and Rehabilitation Center ba Provin Rhode Island di menua Amerika Syarikat nyin. Aa kenyau ari taun 2005 mayau tu ditupi orang peninga. Mayau datai nya tadi ditupi ngagai palan endur orang berubat mulai ke pemanah ulah, pemanah pendiau, pengerai ba menua Amerika tu. Nyadi mayau tu peninga tebilang nama. Enti kita meda ba dalam YouTube tauka meda ba dalam laman sosial bisi ngenang senentang mayau benama Oscar tu. Mayau tu peninga dikeluarka cherita iya dalam New England Journal of Medicine taun 2007 suba. Iya madahka mayau tu ka kita ngumbai ajih enda tang mayau tu nya sigi bisi peragam ati iya dedin. Iya bejalai ba dalam sepital nya nemu ngelawa orang ke deka mutuska seput. Aa mayau benama Oscar tu peninga. Nyadi nya meh tadi mayau nya suah bejalai ba dalam sepital delak ke orang meh. Bala misi, bala derisa, bala dutur delak ke orang iya bejalai sebelah nya. Laban mayau tu merindang orang ba dalam ward sepital dia. Iya nemu ni bagi orang ke dikerindu iya, ni bagi orang ke sakit iya ka nama iya udah ka nadai. Kia iya mansang kia bemain enggau orang nya mayau tu peninga. Aa dia kita meda mayau tu benama Oscar tu. Nyadi ketegal mayau ke bansa tu peninga peragam ati iya ke bansa tu tadi dia deh bisi siku doktor iya nya Doktor David udah ngaga sebuah bup taun 2010 suba ngaga bup senentang mayau benama Oscar tu Making Round with Oscar The Extraordinary Gift of an Ordinary Cat. Aa nya nama bup tu tadi ya. Nyadi ngenang senentang mayau benama Oscar tu bejalai ba dalam ward iya peninga. Nyadi bala dutur bendar berati nama pengawa iya tadi. Ka enda begulai enggau orang sakit tu. Udah bekau bemain enggau orang nya peninga, sehari dua hari da nya, orang nya alu nadai. Nya meh bala dutur enggau bala indu misi ba sepital nya meda, oh, udah tu ila nemu kitai enti Oscar nya mayau nya begulai enggau orang nya, nepan enggau orang nya, suah begulai enggau orang nya, enda lama agi orang nya nadai orang nya. Amai betul pe nya enda kala bula. Kala dikenang dalam taun 2007 suba mayau benama Oscar. Tang mayau tu tadi udah nadai. Nya meh tadi ngenang senentang tau kumbai kitai. Jelu ajih meh mayau tu tadi. Leman berita kitai ke dua ke sekali tu. Kita mansang ngagai leman berita kita ketiga. Nama leman berita kita ketiga? Nyadi di menua Utah di Amerika dedin. Ngenang nasib siku lelaki ti bisi sakit jukat. Jukat tu uhh nama ko kitai ukai gi nya gila, ukai gi nya pedis untak tang orang ke bisi penanggul ba runding benama Kyler Effinger berumur 30 taun ari endur ke dikumbai Salt Lake City di menua Amerika dedin. Nyadi kena ke satu ari bulan satu taun 2004 tu tadi, pun taun tu tadi peninga, iya nerima rita aki iya raya mai sakit. Dipadah orang ngagai iya nya meh iya nya tadi laban udah ga sigi bisi penyakit jukat. Bisi penanggul ba runding mah mental, sakit mental. Ukai agi nya mental iya bisi penanggul ke bukai. Keni ku ka madah kita jukat meh ko kita Iban au. Gegesah meh iya tadi betipan ke gari. Oh seraya bemut-mut iya tadi nyemuchau bemut-mut seraya nya nyabak nuju ngagai padang bilun kin. Aa kira ka nepan bilun kin ka ngelawa aki iya ba menua siti nya. Lebuh iya check in pedinga lelaki benama Kyler Effinger tu tadi, iya gesah-gesah. Depeda orang enda menuku laban nama ke bah nya meh tadi iya jukat asai ati iya emosi munyi ku orang tadi nang sigi penanggul iya laban ngenang aki ke sakit. Ko ngujung ke indu ke bejaga ba kaunter check in tadi irau meda nama iya tu ulah perangai iya tu tegesah-gesah bepeluh-peluh anang-anang pengawa jai ke dikereja iya tu. Alu deka ngau ke orang security ba padang bilun alu ditangkap orang iya peninga dibai orang ngagai siti pangking endur tanya nama pejalai ditu ke tak lain ne ulah ditu ko bala pemesai ba padang bilun nya madah ke iya nadai aku tu ka tenya ku tu ku iya ka nganti bilun ka ngagai aki ku ke enda patut ku enda patut tenyelai enda ulah ditu nya meh betanya orang iya peninga kepuas iya ditanya orang tadi nyu ninduk kediri meh iya. Nyu nyabak meh iya peninga deleka ke orang enda lama. Iya pun lalu lari. Haa enda lah gagai orang lari belanda ba sebelah padang bilun dia ke ngujung ke tinggal bilun. Haa nya men tadi tinggal bilun nya tadi belanda ke kitu ke kitu. CCTV ba dalam padang bilun nya tadi tepeda ke iya nya tadi enda lama belanda ke ulu. Udah nya belanda kili kin tadi betendang ke pintu sebelah nya kin nya ka mansang ngagai pintu ke endur orang tama bejalai ngagai jambatan ngagai bilun nya. Dia meh iya tadi. Nendang utai dia tang orang enda meda iya. Ba dalam CCTV bisi. Aa enda mukai-mukai peninga iya nya tadi aa lelaki benama Kyler Effinger tu tadi enda mukai-mukai tadi iya mujur mechahka siti pintu lalu turun nengah nya tadi lalu ngagai bilun. Enda nemu bilun nama digagai peninga. Tang bilun nya tadi benung nuju ngagai padang bilun endur angkat. Dia meh tadi digagai iya dipeda orang ba dalam CCTV nya. Dini iya singgah udah nya tama iya ngagai injin bilun nya. Kumbai ari nya pintu peninga. Tama iya dia nya meh ngujungka iya tadi lalu ditusuk injin bilun nya. Lalu dipalu kipas bilun nya. Nya meh ngujungka lelaki benama Kyler Effinger tu tadi. Nadai tekala nya. Nyadi apai Kyler benama Jude Effinger peninga madahka anak iya lama udah kena penanggul ba sakit untak. Tang nya meh tadi enti penyakit jukat nya udah datai enda sigi enda alah tagang meh iya. Kadang-kadang iya bepechah ke utai ba dalam rumah, ku apai tadi. Nya meh nasib siku lelaki orang ke bansa tu enda tau enda dijaga sida ke bansa tu. Nya kebuah. Kitai enda ulih nyaga iya, iya enda tau enda danjung ngagai enda sigi bisi palan, bisi sepital endur nyaga orang ke bansa tu. Nya tadi leman berita kitai ketiga sekali tu. Kitai belelak dulu au ari program leman berita kitai ke sekali tu. Udah belelak tu lagi kitai bisi dua iti leman berita. Nama leman berita nya nganti dulu. Kita mansang ngagai round ti kedua program leman berita kitai ke minggu tu. Ha, kitai neruska dua iti leman berita kitai. Nama leman berita kitai bisi ke sekali tu? Ha, nyadi leman berita tu iya nya ngenang senentang uh, melaki bini. Ha, tulih ke duit mayuh ha, enggau ngenyit. Tang nya ukai duit seduai iya. Ha, duit nya masuk enggau chara ke bisi penanggul ba dalam komputer, ba dalam sistem komputer, duit masuk ngagai akaun seduai. Nama ulah seduai melaki bini tu? Seduai tu tadi peninga terima 10 juta dolar. Oh my God! Wow! Oh, mayuh nya 10 juta dolar enti pulai ngagai duit kitai Malaysia ditu 40 lebih juta ya. 42, 43 juta ringgit duit kitai. Apu kaya laban nya, mandi laban nya. Nyadi enda sengaja duit nya tadi pindah ngagai akaun seduai iya. Nyadi seduai tu benama Teva Manogari Manivel enggau laki iya Jatinder Singh. Nyadi seduai iya tu tadi peninga udah didawa ngenchuri duit. Taja pe duit nya tama ngagai bank kitai, tang enti nya ukai enggi kitai, nya sigi ukai. Enda tau ditegu di duit nya. Nya ke bendar peninga. Enti nyema udah tu, duit kita dalam nya bisi seribu. Enda mukai-mukai lebuh kita ka ngeluar duit seribu peda kita duit nyadi 10 juta. Anang ngambi 10 juta nya au. Ukai duit kita. Kadang-kadang iya nemu singgah dia, kadang salah tatuk orang, kadang sistem salah anjung duit. Enti ukai duit kitai anang. Ha, taja pe dalam bank kitai tang nya ukai asil kitai. Tau ditangkap, tau dijil. Ukai tau tangkap tau dijil, sigi dijil. Sigi ditangkap, digelang orang au. Da pechara ke orang. Nya meh utai ke nyadi ba dua iku tu. Nyadi dalam kes tu peninga, duit seduai tu tadi bisi ba dalam akaun syarikat duit kripto ya, crypto.com tu tadi kena ke 12 hari bulan 5 taun 2021 suba. Nyadi sepatut duit 100 dolar ke de labur seduai tu, ke de peranak seduai ba dalam kripto tu tadi dipulai ke baru. Ah, tang ukai mulai ke 100 dolar ngagai seduai iya. 10 juta dolar salah sistem lebuh duit nya danjung ngagai seduai iya, sistem maya nya bisi tejanggal ke ngujungka duit 10 juta masuk ngagai akaun seduai benama Teva Manogari Manivel enggau Jatinder Singh. Ah, masuk duit. 10 juta rambang meleka mata. Apu mayuh meh duit tua tu sulu. Ba nya meh sulu am tua suping keluar ke seduai duit. Emm bendar seduai iya bebeli ke barang. Nyadi peninga pemesai ari crypto dot com tetemu ke penanggul tu. Nyadi sida iya madah eh enda patut ke tu ku iya. Dini tunga duit kitai 10 juta tu te ngenyit lenyau digiga orang temu orang iya utai komputer magang. Peda orang masuk ba akaun Seduai melaki bini tu tadi. Lalu dichek orang seduai, digiga orang seduai. Peda tadi peninga duit nya dipelanja ke seduai dikena sida iya meli empat buah rumah. Ha, 10 juta, empat buah rumah beli seduai iya. Udah nya meli kerita, ni kerita ke deka beli. Ha, kerita mal. Kerita jelan pengemar. Kerita ke naka iya pengemar bi dibeli seduai iya. Nyadi udah nya tadi meli utai ke dedera orang ke mar rega beli. Duit mayuh deh 10 juta. Meli keresa rumah nadai meli kerisi kayu. Kayu-kayu ngapa ke rega 1000 lebih enda enda ulih duduk dia enda nyamai punggung duduk dia. Meli sofa meh. Sofa siti rega 20,000. Nya meh utai dibeli seduai tu. 4 juta peninga. Dipindahka seduai iya ngagai akaun seduai ba menua kitai di Malaysia ditu. 4 juta dolar. Kompeni kripto ke salah pasuk duit tu tadi pen ngeletakka dawa ba sida tu ngagai court. Nyadi sida nya tadi ditangkap lebuh seduai ka ngelarika diri ari Australia tadi laban ngasaika diri orang udah nemu. Din sida ba padang bilun ka nganti bilun pulai ke Malaysia udah ditangkap orang ba padang bilun di Melbourne dedin kena ke bulan 3 2022 setaun makai duit nya peninga dini enda 10 juta dolar nyadi sida iya peninga didawa ba penyalah makai duit. Ukai duit sida iya. Kira ke maka CBT lah, Criminal Breach of Trust. Ha, dia letak orang dawa ditu. Nyadi seduai tu Petari Pingau udah bekau ke de tasat orang, duit ke de pulai ke seduai iya tadi kira iya 7 juta dolar. 3 juta abis lengis udah kena bebeli ke barang. Nasib nya tadi. Ha, udah ulih tangkap. Enti enda deh datai di Malaysia tu nadai meh nya. Nya mentadi peninga leman berita kitai ke empat ke sekali tu. Kita mansang ngagai leman berita kitai penudi sekali tu ngenang lumba enggau main di menua Ethiopia da dian. Haa tu nyelai mimit ga lumba enggau main tu, cherita lumba enggau main tu. Ngenang siku pengari lumba enggau main pelanda jauh ari menua ke dikumbai Ethiopia tu tadi peninga. Iya menang medal emas belanda enda bekasut. Nama kebuah belanda enda bekasut? Dini eno kasut iya? Dichuri orang kini kasut iya tauka kasut iya enda ingat bai. Aa tu cherita iya. Lelaki ke menang lumba enggau main Olimpik tu benama Abebe Bikila. Iya meh nama atlet ti udah ngangkatka nama menua Ethiopia ba pelanda jauh tu. Dalam pekit lumba enggau main Olimpik ti diatur ba Rome taun 1960 suba, aa cherita lama tu. Tentu mayuh kita enda nemu cherita tu. Siku atlet ti tebilang ba menua Ethiopia benama Wami Biratu. Iya sepatut iya enggau ba dalam pelanda jauh ngarika menua Ethiopia. Tang ketegal iya tadi bisi penanggul, bisi bakal lebuh ke belatih semua peninga, nyu nadai pengari enda ulih belanda kaki nyu kembai nyu piluk kaki nyu selau kaki ke ngujungka ka penda pelanda nombor dua menua Ethiopia benama Abebe Bikila dianjung ngarika menua Ethiopia ba dalam pekit tu. Tang nama te penanggul ke besai nyadi? Menua Ethiopia nadai kasut ke chukup dikena iya belanda. Nadai maya nya. Ke ngujungka bala pengari lumba ngemain menua Ethiopia berunding bekeni mega nganjung iya tu. Kasut nadai semua nadai tekena meli keni ke tu. Nya iya bejaku nadai ngawa ga tuan ke awak ke ku belanda enda bekasut ku iya. Amai belanda enda bekasut enda sigi bisi gambar iya sereta video senentang iya ke belanda tu tadi Abebe Bikila tu. Belanda meh ke ninga. Ngagai orang ke enda sigi bekasut enggau orang bukai nama enda kasut kena orang enda sigi pelanda jauh ngiau enda sigi belanda ngena kaki ja kaki ayam munyi ke kitai pelanda belanda bulih nombor satu penyampat iya belanda 2 jam 15 minit mechah ke rekod Olimpik ba pelanda jauh tu taja pen iya nadai bekasut maya nya nyadi Abebe Bikila nyadi atlet pelanda jauh ari Afrika ti menang medal emas keterubah iya. ari menua Afrika. Dalam pekit lumba enggau main Olimpik ke diatur di Tokyo dalam taun 1964, kira iya empat taun udah nya, enggau baru Abebe Bikila tu belanda. Sekali tu iya ngena kasut. Iya mega tulihka medal emas. Nadai jauh jam ke diulih maya nya. Enti ba taun 60 suba, 1960, 2 jam 15 minit, ba pelanda ke sekali tu endur iya bulih medal emas mega 2 jam 12 minit. 3 minit aja bida iya tadi belanda bekasut enggau enda bekasut. Nya meh tadi nama berita kitai ke minggu tu ngenang senentang iya ke penudi sekali nanchang tali perau Abebe Bikila. Belanda nadai ngena kasut Olimpik 1960 tulihka medal emas. 4 taun udah nya belanda ngena kasut pen sama bulih medal emas mina bida 3 minit aja. Terima kasih ngagai kita ke udah begulai enggau aku dalam program Leman Berita Melangi. Pengawa program Leman Berita begulai kitai ba minggu ke bukai. Bye bye.